Padusa zaka 10 tsopano James ali m'manda ataphedwa ndi chinthu chomwe chinawaphulikira chomwe anachitola ku Njulikwale mu 2016. Ndimakhandi kudandaula mwana wangayi. Ifa apa ndakubweza kundigwira pa mkono. Joseph yemwe anali mzake wa James analuza diso pa ngoziyo ndipo sakudziwabe kuti nkhani yawo inasaka mapati ku bwalo la milandu. Inayenda mose mboni zinalowa nkhoti minu mwachitira mulandu china chonse chinachitika chinasalano ndi chigamulo. Kunayikidwa na kuti muna kunenedwa masiku na kuti tizamve chigamulo. Ndikuchoka pa nthawi imeneyoyo palibenso chinenso chani chomwe ife timamvano. Dzina langa ndi Thomas Kachere. Kupeza chilungamo ndi imodzi mwa mfundo za chitukuko Sustainable Development Goal number 16 ndipo ndi ufulu wa aliyense. Pa 19 January 2016 Joseph Austin wa mmudzi wa Chikuse Tiempama mboma la Chiladzulo adatola chinthu kumalo oswera kwale Anjuli chomwe pamodzi ndi anzake anayamba kuseweretsa. Mphuno salota chidaphulika kupha mzake James Gray ndi kuchotsa diso lake la kumanzere. Times Investigation yalondolanso nkhani iyi itapeza kuti pakutha kwa zaka 10 anthuwa sanapezebe chilungamo. Joseph Austin akuti pa nthawi imeneyi chomwe ndimakumbukira nchonena kuti linali lachiwiri pa 19 January tinapita ku skulu titaweluka inali around chama around 3-2 yomwe tinatengana monga chinyamata ndikuwuzana kuti apa tipiteni tizikasewera masewera otchedwa kuti kudira nthochi timazimenya nthochi timacha masewera amene ona kuti kudira nthochi. Nde mundo umene tinkapita kuti tikasewereko ndiona kuti ndosatalikana ndi kumuzi kwathuko unapanga mali ndi kampani ya Quality Stone ndi imene ife tinapita kumakasewera kumakamenya nthochi kumene kuja ainake timacha kuti a danger komano munda uli mmuzi momo unapanga mali ndi kampani ya Quality Stone. Nde tinamba masewera athu tatingana anatose anokwana 6 ine Joseph Austin ndi panali chimwemwe Laisani Khulunya panali Kevin Elias tinaye ndi Jonathan Maluwa kumaso tinaye ndi Emmanuel Samuel kumatinaipo ana okwana 6. Ndeta fika mwe kuja tamba kusera masewera athu aja kumazimenya nthochi zija ife timati kudira nthochi ndeti mazimenya nthochi zija tikuzimenya tini ngati muzimenya mu masewera akuzimenya nthochi aja napezeka ona kuti wamuzi mwa ife popeza ndikale akhoza kukhala kuti pakati pa Kevin ndi Emmanuel Samuel anaona nthambo za zimene amagwisa ntchito ngati pophulisa bomba kumeneko. Ndatazona nthambozo zine ngati zochulukirabe kumosati kwambiri zine ngati paphata la nthochi ataziona iye uja anena kuti akuluakulu pali nthambo izo ndi nthambo zija tizazionesa ana ife kuti okhala zisiyene apo ndikumapitiza kumenya nthochi masewera athu aja. Nde titamaliza pa masewera athu aja akumenya nthochi aja tinatengana kuna kuti apatenti zipitani kumuzi limozi ndi nthambo zija. Komano pa nthambopo panali chinthu chimodzi chomwe chinaye ni nthambo komano kusogolo wake ku ziti chinamba ndi chinthu chinale komano kusogolo wake kunenga nthambo zimene amagwisa ntchito pophulisa kumenepo. Ife nthambo zija tinazitenga ife nthambo zinabe nazo chilendo chifukwa chionera kuti inabe nazo chilendo imati bomba lija likaphulika ku kampani kuja anthu amuzi kaya ndi azibambo kaya ndi azimayi kaya ndi ana ena lose kazigugu amene timapita pamene paphulika bomba paja ndi mukatola zingwe zija tikapita nazo ku mizi ine mizi yozungulira yonse imene mapanga zimenezo anthu amene mapanga zimenezo magagwisa ntchito ngati mipanda makamangira mipanda ena makayika ujeni ngati zoyanikira zovala ena ngati zomangira nyumba kudenga zimagwisa ntchito ngati njira zosiyana-siyana. Ndefe pozitola zinthu zija tinebe nazo chilendo pozindika kuti yani izizi zimati bomba likaphulika anthu tonse timapita kumene kuja after akaphulika ngotenga kanthawi pang'ono timapita pamene kuja ndikumakatola zinthu zija pamene phulika bomba zija azinasalira kumyala makanthu mazichosa timapita nazo kumuzi kuja kumagwisa ntchito ngati zimenezo. Nde zimene jaso chonchi tinazitenga peza ndife tinebe nazo tinazitenga kuti izi ni nthambo bebe chovuta tipite nazo yani tipite nazo kukhomo koma titafika tuwandikira ngati kukhomo koma osati kumanyumba kwene chifukwa inali panayi chinthu china pete kuti ngati chabwinobwinocho kusogolo kunali nthambo ndi chimene ana ife tinamba makanganirana popeza ana pa nthawi imeneyo komano pa nthawi imeneyo ndine ndi zaka 11 pano ndi zaka 22 pa nthawi imene nkachita ngozi ndine ndi zaka 11. Nde tachibwesa chinthu chachiti tafika kukhomo kenako wamuzi waifa ndakuti akwaku basi yani
tendi asawatani tikweze moto asitiziota khala chabwino basi yakoleza moto koma chifukwa icho chimeja acho anatosi une samara nentenga ichi chimeja timachikanganira chimeja ndiye chifukwa ina kuti timachikanganira chimeja acho pana bwera kuganizona kuti akupasa vule ichi tichikanganirana ichi basi yani ubiza tikotama tendi tingochitani tingochiponyani pa moto ndiyo ngayolo ali siyani aluza ubiza kumalukuja tine tose kumene kucha basi chinthu ichi anapeza kuti ife ndikumotha moto inapeza kuti chagasi apongedwa moto basi matenga tinkhuni basi kumayika sokhala mbali basi ndikumapezeka kuti mapeza tikotha tili mkatikati motha ndi pamene chani tinamva kuti tinapezeka tikuzidwa ndi makolo kuti muli kuchipatala. Mwana omwalirayo anamwalira nampezoko anasunga muno omuwojoka diso anali mbalina anaina wanangokwetwa mbalino chifukwa cha mphamvu ya bombalo ifeyo pamene tinadzikwa kuti bomba laphulika naye kufa panali zenje kuchoka mu zaka zimene zozo kanakhala kuti munafika nyengo ngati imeneyo kanali kuza zenje ndithuni imene zimene makolo kumano ife tizozi tili kuchipatala nafusoda alafika mota anana kuti yani inopa nthemene timakutengani mune mutakomoka komano anakamba kunena kuti nzanu ende chani omwalilatu ine amene ndikulongosola ine munthu amene ndimaona mbali imodzi maso mbali imodzi ina yodenda kuti ndimaona muvutikira kwambiri ma glasses ndawali mmanjawa amene ndimakwisa ntchito ine nimene zinakhalira kuchoka pamene tinachoka kusumu mpaka namenda foto zangu zafiona kuti chinthu ichi nangophulika chizaphulikeemo ife sinazo chachitikira so ndi chanthu mwa tinangozuda kuti yani tili kuchipatala yetu kumbali ya kuchipatala osanamba kuvutika konde tavutika inde poyamba akampaniwo pambuyo ponena kuti anathandiza pamaliropo ndi bokosi komanso zokudya ngati tisakulakwisa komanso ananena kuti chani anapereka ndalama yokwana 50,000 kuti tikagwisa ntchito ngati kuchipatala ngati yoyambira kuthandizika ndi anapereka ndalama ija komanso ananena kuti chani muzi mwathu muli munthu amene ali Charles Gama amene amapanga ngati ntchito zachifundo kumatenga anthu kaya ngati adwa usiku atenga kuzipisa chipatala kandi zovuta kumatenga ananena kuti azipita mwe kuja azikatenga mafuta azikatenga galimoto azipita kuchipatala anthu azibwa azikatona koma kumbali kukhuzika kuchipatala chifukwa kuti nkhani izambe kulowa nkoti aja anasiya zinthu zija chani kuchita aso anayimira pomwepo anasiya pomwepo ndi unapeza kuti umoyo wa mchipatala timakhala ovutika kwambiri chifukwa kuti chani wani makolo sanye pa ntchito komanso lasaposo nthawi imeneyonso mwangati ineyo ndine ndikunena kuti ndikho limodzi bambo anga atamwalira ndine ngati kuti zovutira kwambiri mwana umoyo wa mchipatala takhalamo pafupi mwezi wathunthu ndi masiku ake unalovuta kwambiri ndionena kuti umaswekera mankhwala ngati omagula ngati umathira maso zimene anatuuza madokotala kunena kuti ana wa mankhwala anauza makona kuti azakhala kuthira maso moyo wawo wonse koma ifeyo chifukwa kuti yani kupeza nkovuta makolo sokupeza nkovuta nzonena kuti chichituze nthawi imene palibenso mpaka napano padusa zaka zochuluka palibe china chilichonse chomwe ife timagula mankhwala kumayika m'maso mankhwala m'maso ndi anatosi amene timafuna tizigwisa ntchito kuchokera pa nthawi imeneyo imene ndingafotokozere njoncho mbali imodzi ya disoyo inachoka pa nthawi imene chinthu chizaphulike tinauza kuti tili kuchipatala koma pa nthawi imeneyo imene tinali kuchipatalamo tinayo kusaona anatosi sitimaona olonenso sitimaona maso anatupatupa ndionena kuti diso limodzi linachoka pa ngozi yake imeneyi yomwe tinachita ife ya ngozi ya bombayi nkhani pakuitengera bwalo la milandu ife yani potengera imene timaona kuti ina tasani maulumali komanso tini mavuto amaso tinaona kuti ndizovuta kunena kuti mnamaka olokukula tingazakhe pa kampani lako zatemba ntchito ndi tinaona kuti chani ndibwino nkhani titengere kujeni ku khoti ndijonga kuti ife mnamaka tikapeze chilungamo kuti cholinga kumene kuja kakenda bwino thandizo tikathe kupeza thandizo limene kuja kunena kuti tithe kuthandizikira ife ana ife mpaka imene tingakulire umoyo wathu wonse inapita ku khoti nkhaniyo yadusa ngasana makana makhoti ndi awiri napita khoti laing'ono mpaka na khoti laikulu ya ku high court koma kwambiri imene ndingakwanisa kufotokoza nkonena kuti nkhani pano pa ili motani inayenda monse limodzi ndalo ya athu amene ali Mr. Banda amene amatendesera nkhani yathu inayenda monse mboni zinalowa nkhoti imene umachitira mulandu china chonse chinachitika chinasalano ndi chigamulo koma chitasala chigamulo inali chaka cha 2023 ngati ndisakulakwisa ikhe 2023 chaka imenecho chimene nkhani inalowa nkhoti izalowe nkhoti nkhani chinasala ndi chigamulo kuti chikambidwe ndi kuchoka pa chigamulopo kunayikidwa na kuti kunenedwa masiku na kuti tizamve chigamulo ndi kuchoka pa nthawi imeneyoyo palibenso chinenso chani chomwe ife timamvano kukhuzana ndiwo alo yawo patapita nthawi tizaone kuti ife pano imene tili pano achinyamata ifeno tinaona kuti makolo amatha kumayendesa komano potinga kuti
zinachika 2016 padusa zaka zochuluka kwambiri makolo ankanga luchichani mitima awo yamba mwina make kubwerera mbuyo nde ife ona anyamata ife ona kuti ife tifati zochilungamo pakuona sokuti ife tikuvutika tikuchita kuswa chithandizo tikuchita kuswa zinthu zochita pamene pali sitingapita pa kampani kwa ntchito ina yake nzovutana kuti inu muli mavuto kayendikale nde tikulepe ntchito kuti asuma kuvuta tinaona kuti ife ndi bwino tizione za nkhani zathu zija kuti zili potani ndipo zoti zinaenda motani ndipo tinapeza njira yona kuti tiyankhulani tokha ife ana ifeno ndi aloya athu kuti tamve kuti atiuza kuti za nkhani zathu padakali pano zili motani ndipo ife tinapeza njira tinapeza nambala tinayankhula nawo aloya awo matitayankhula nawo aloya awo anatiuza kunena kuti uje ni mlandu wathu ndiona kuti kukumbuso wake ukhangati kuti uvuta funa lati ndiona kuti failo inayiwalika ndi akwene alembe kalata amati chikata chipite kwa court clerk chokhangati choka kumbusa kumene koko ndeti nafuna kutoka ndekudika ndeti ndana kuti chantingodikira ndinafuna kudika ndidikire motani potengera kuti kunena chungamo padusa zaka zingati zaka 10 chaka lino chipito cha namba 11 ndikale limene kudika ndidikire motani ndana kuti ingodika ani beni ndikuti tikapanga zonse tiwafusa ndikuti chani ndikuuzani tetauza court clerk yo tiyankhulana nawo koma poti mzake James Gray adamwalira ndipo nkhani sikudziwika komwe idathera mayi ake amalemuwa amamva bwanji ku kampani ko anthu anapitako ndipo akampaniwo anavomera ndipo anena kuti ife tithandiza mbali yachani ya bokosi chadanatani anagula ndana yakuti zinazikambirana ana akabwera ku chipatala ina amene avulalawo akabwera ku chipatala tikambirana ndikuyambira mepo kuti tikambirana basi anangoti yani anangotizi ngani ibe anthu anatengera ku court kupaso court koso tiona mpala pano kulizi ku court ife kuimira kwa ife anatuza kuti tikudikire chigamulo ifana anthu aku court anatenga nawo lendo so kaona poje ni kupita kukwaleko iwakwala nkakala kuti chinthu sina chawo atapita mwe kuja anatenga chinthu chawo cha kulesa kupolisa chinapulikadi ndana kuti tikudika chani chigamulo mpaka na lero pabe chine chisime chikuziwa zima ndipweteka kwambiri wala papa mmene ndipati munthu akangonduza zima ndipweteka wala kamaona zake ananawo sikumelo zima ndikhuza kwambiri ndipo mnteo manga mosi umene simagonaso nimakhandi kudandaula mwana wangayi ifa apa ndobweza kundibwira pa mkono teko ene amene akundivira pano pa ndikupempha kuti chilungamo ndifa chilungamo chitasuka bwino bwino ifa ene pano pa ndikuvutika mwana nakha mwana wangayi bweza ndibwira pa mkono koma palibe chimene ndikuti pano pa ineyo ndikuvutika kwambiri ndiponso ndi madandalo omwe kuti amene akuyimvira nkhani andithandizepo nkhani kuchabwino tangova kuti chigamulo chake chine mwakuti mwina bwezi kumalimba continue koma chigamulo chake sindiuza kuti chigamulo chake chinaenda bwanji kuti kapena ina chapa sindikuziwa yakwanga ndikudandaula kwambiri anthu amudzi wa Chikusi ati kunali koyenera Terraston Njurikwale ikadazindikirisa anthu zambiri za zipangizo zawo pofuna kupewa ngozi. Maganizo anga nimaona ngati kuti kampani ikanatha kumaphunzitsa anthu kuti no azadziwisa kuti zinthu zimene timagwirisana ntchito pa kampani pano ndi zoopsa. Kuopsa kwake mukaona chinthu chaoneka ngati chonchi azikhala ndi sampulo iwacho. Chaoneka ngati chonchi chinthu chimenechi ndi choopsa mukachipeza muzichibweresa ku kampani. Cholinga chokuti ateteze niyo chifukwa mwina zinthuzo zomwe amagwirisana ntchito umenewo zitha kumaoneka ngati titoyi toseweresana. Chifukwa chake no ana anafika pokatula chinthu choopsa nkuchosa miyo yawo ena nkwavulaza. Akanakhala kuti akuziwa kuti chimapha sakanachitola koma achiziwa bwanji kampani waphunzitsana. Times Investigation inafuna kumva kuchokera ku kampani iyi koma sitinayankhidwe. Wofalitsa nkhani za mabwalo a milandu a Ruth Mputeni adati atifufuzira titawafunsa kuti atifotokozere mmene nkhani yomwe faili yake idali 300 of 2017 idathera.
koma posachedwapa mayi Mputeni anayiwuza Times kuti nkhani zimachedwa m'mabwalo a milandu kamba kakuchepa kwa kugwira ntchito. Koma nkhani ya 2017 ifika bwanji 2026 isanathe? Tinayesa kufunsa loya wamtuwa a Edwin Banda ngati chigamulo cha nkhani chidaperekedwa kapena ayi, ndipo iwo adati tisauluse nkhaniyi. Posachedwapa mkulu wa zamabwalo a milandu Arizin Mzikamanda AC anati akuyesesa kuti ayambe kugwiritsa ntchito njira zamakono kuti mafayilo a milandu asamasowe komanso kuti milandu iziyenda mwachangu. Zoona ati palivuto limeneli kuti milandu anthu kudandaula kuti milandu ikuchedwa, majudgment akuchedwa. Mene tikuchita digitalizing zitithandiza kuti tizichita zinthu mofulumira. Komanso nthawi zina ngati tikamagwiritsa ntchito mapepala zimakhala ngati zimachedwa, mapepala masowa, zimenezo zichepa tikachita digitize. Chifukwa zambiri zikhala machine ndeti tikazifuna tizingopita machinimo ndikuzitusa. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance CREA Victor Mhangu ati kuchedwetsa mlandu mamtunduwu kuli ngati kukaniza chilungamo. Nkhani ndiyomvetsa chisoni kwambiri, ndipo ndi anthu ambiri amene mwina makakumana ndi nkhani ngati zimene zona kuti amene amakhala ndi chiyembekezo choti akapita ku khoti ndi kuti nkhani yawo iyimbidwe mwachangu kuti wapeza chilungamo, koma zimazi zapezeka kutenga nthawi kwambiri. Ndi nkhani ya anayi komanso nkhani zina zonse zimene zimakhala zikuchedwa si chinthu chabwino, chifukwa kuti chilungamo sichimaoneka yayi. Makamaka chifukwa chona kuti nkhani ukaichedwesa kwambiri imapangisa una kuti mwina ngati panali mboni ziwalire, komanso mwina mwake mafayilo amene kusowa ndi sizimakhala nkhani zabwino kwambiri. Ndizofunika kuti nkhani ikachitika mwina nthawi yoyenerera anthu ayenera kumva zotsatira za mlandu wawo. Mpaka pomwe ndidzabwerenso ndi nkhani ina mpulogalamu ya Times Investigation pano pa kanema wa Times, dzina langa ndi Thomas Kachere.